One ndine Jackie. Ndofuna ndiyesere kuyankhula changu ngati zidateke eti. So nkhani iyi anandikaira ndi Uncle Dana, Mr. Broken English, right? Sindingayidziwa ananditsina khutu. Ndiye mene ndayimvera so far. Ni nkhani yoti inachitika ku USA. Ndiye mwambo wathu inu tagwirani chakumwa. Ngati tiye alipo poti mukudandaula kuzizira. Tiyeni timwe chotentha. Eti. Ndiye tenticheze. So no, bambo uyu dzina lake ndi Todd Austin. Eti. Todd Austin amachokera ku United States of America mumzinda wa Texas. Anaindi zaka 37. Ne nkhani inayamba kuchitika inatuluka pa 11 July. Pa 11 July Todd anali ku ngati saloon barbershop amakametetsa tsitsi. Ali kumene kwa kumetetsa tsitsi unangotulukira mzimayi wina analowa barbershop momwemo anatulusa mfuti ndikuyamba kumuombera. Anamuombera ndithu kangapo nkupangaso reload mfuti ija ndikutaniso ndikumuomberanso mpaka nakumupha. Anthu ena anayimba foni polisi, apolisi mene amatulukira mzimayi uja amafuna kuti anthawe koma apolisi anali atadzadza kale pakhomo atanyamula nawonso mifuti yawo. Nde instead anangoziombera yekha. Mene amathamanga naye ku chipatala anapezeka kuti mzimayi uja anakamwalira. Yes, anamupha munthuyo nkudzipha yekha. Mpameneno ayamba kafukufuku kuti chikuchitika ndi chani. Nkhani chifukwa chonena kuti anthu osewa awiri amwalira. Pali ma version awiri osiyana. Pali version ya mzimayiyu, anthu odziwa mzimayiyu, ne pali version ya anthu amene akumudziwa Todd. Nkhani yake njotere. Mayi amene analowa mu shop kukamuombera Todd dzina lake ndi Michelle. Michelle anali veteran. Olo ndinene kuti anali mayi oti anali muame, anapanga serve muame mu USA Army, anapanga retire. Ndi analandira pension yabwino, anali single mother. Endi anthu anali onena kuti anali pa chibwenzi nthawi ina yache. Ndi Todd Michelle anali ndi zaka 37. Todd anali zibambo onena kuti amatchuka kwambiri kuti munthu wa business, entrepreneur, pa social media pake magalimoto amene amayendera zapamwamba zokhazokha ati amathandiza anthu kukonza credit yawo. Kaya muli ndi ngongole basi munchita contact Todd aona kuti awazilinganiza bwanji akonza bwanji kuti ngongole zichazichoke. Kunjako kumakhala ma credit report amene amapanga determine kunena kuti ma finances anu azenda bwanji. Kuti usanatenge ngongole amayangana kaye credit report yako. Zinthu zambiri kuti zitheke amayangana kaye credit report yako imayenera kukhala yabwino. Ikakhala yoyipa ngongole banki singakupatse. Galimoto yapa ngongole sungakatenge. Zinthu zoterozo. Nde anthu ambiri amafuna kuti credit yawo ikhale yabwino. Olo nyumba mortgage sungatenge. Nde expertise ya Todd inali yokonza zitizo zimenezo zanali ndi kampani yake mpaka anatsekula makampani ena anali makampani atatu. Nde amatchuka kuti anali entrepreneur. Nyamata oti zimatani zimayenda. Amasintha magalimoto apaya mpeza ali pa Lamborghini, amachita kusonyeza amapanga ma advert yake kunena kuti musamakhale ovutika yayi. Malimbikira konzani credit muzikhala moyo wapamwamba. Anthu ndikuma musirira. Ndipo anthu akachita seek services yake amalipira ndalama zambiri. Amamulipira ndithu for that. And he was doing well, he was doing all right. Mpameneno anthu mbali no ya amene amamudziwa Todd amanena kuti Todd analayamba chibwezi ndi Michelle. Anayamba chibwezi kenako anapatsana mimba. Amakhala ku nyumba kwa Michelle fa Michelle analisodina kuti anali nyumba yake. Ndi Todd anasamukira nyumba mwa Michelle. Nthawi yomwe Todd amasamukira nyumba ya Michelle analibe ma business osewa. Anali ndi business yogulisa mawivi chani za azimayi. Ne anasamukira nyumba moja kumakhala mpameneno zinthu zinakhala ngati zatukuka kwambiri za ndani za Todd uja. Koma atapezeka kuti mwana anabereka mwana bwinobwino koma sonzo tubwezi wawo sunayende. Kenako akuti Todd anachoka. Anthu anakhala ngati asiyana. Anachoka nthawi yomwe ukapeza mkazi wina kuyamba kumamposita pa social media. Amposita pa social media sipanatenge nthawi. Akuti so business yake inaenda bwino kwambiri kuti anaenda drama kenako anagula cyber truck zabwinobwino nkumazichita post zonsezo pachani pa social media.
nde mpameneno ena akunena kuti Michelle ataona kuti munthu uja wamusiya wampasa mwana kumusiya ndikupita umakapanga zina upeza mkazi wina, pamene anapsa mtima ukamuombera. Eti mbali ya Athodi imeneyo. Pamene mbali ya anthu a Michelle nangase anthu osewa kulibe sangatodzeka mbira ukankhani yawo. Mbali ya anthu a Michelle akunena kuti nkhani sina inde choncho, nkhani ndiyo siyanira nato. Akuti Todd mena amakumana ndi Michelle analibe china chilichonse. Michelle nayi single mom, anayi ni nyumba yake, anayi ndalama zake, zina ndalama za pension, anali akuyamba kumene business yophunzitsa anthu kukonza credit yawo. Imeneyo inali business ya Michelle. Ndi pamene amakumana ndi Todd. Time ine Michelle anali mwana mmodzi. Todd uja adanangofikira kumuonesa chikondi kwambiri nthawi yomweyo iya itambe kukhala limodzi ndi kusamuka umakakhala nyumba mwandani mwa Michelle. Michelle anthu andikonda kumakhala naye. Kenako mimba amaposita ndithu mapepe shawa chani zabwino zizomaposita moyo ongwanima unyezi mira palipo tse eti pa Facebook anthu nkumati anthu azikutani zikuyenda. Tsono akuti Michelle anamuphunzitsa Todd china chilichonse. Business imayenda chonchi timatani eti mpaka anatsegula joint account. Michelle nkutenga chani ndalama zache zija ndikuzika mmene kuti tiyentani titukukire limodzi tipangire zinthu limodzi. Atayika ndalama mmenemo Athodi ajadi Athodi adalodziwa yankhula wachikoka kwa basi odziwa unenerera zinthu. Anthu amabwera chifukwa choti iye amadzionenerera zinthu. Koma investment ina iliyonse ndalama zonse zimachoka kwa Michelle. Amayika mu account muja. Mpaka na mu account munafika mpaka na $96,000. Neti joint account chilichonse chikuyenda chani kenako Athodi acha akuti kutsegula so business ina kenako so inaso. Koma ndalama amapungula mundimo mu account momwe muja kumapangira ma business ake ena. Eti koma akuti Athodi anali abambo ankhaza pa basi. Eti ana anabadwa koma chifukwa cha mmene amampangira treaty maso unkhaza. Komanso akuti anayamba kumachita present ngati kuti ma business onse ndi yake, chilichonse ndi chake. Ngati kuti Michelle alibepo dipo lina lililonse. Michelle anayamba kuipidwa nazo. Ndi anaona kuti munthu uyu kuti bwino ndisiyane naye. Michelle uyu kuti mamunayo ali abusive, emotionally, financially, akukhanga akumulanda zinthu pang'ono. Ndi Michelle uja mpaka anachita decide kuti amusiye. Anayika CCTV kamera CCTV ishi anayika pachani pa khomo la nyumba yake kuti ulowe anayika kodi. Ndi anapeza kuti anayisintha kodi ija kuna kuti mamuna yasaloweso nyumbamo. Ndi mene pali video to yet kunena kuti anachita kuoneka ufuna kulowa au anathamangisa kenako anamusinthira kodi amakanika ulowa kumamenya chise kumwankhaza monda bwisa abambo wa bwanji koma ati kumuthamangisa kunali kutiko kumeneko. Ndi atachoka mamunayo anangofikira kuyamba kuposita kuti ali ndi mkazi wina. Zimenezozo akuti Michelle anaibe nazo ntchito. Koma mamunayo akuti the next thing anapanga ati anapeza kuti nangasana ndi joint account anakokolola ndalama zonse za Michelle ndikusintha business ija kumuchosapo zina la Michelle kuika yakakeroka. Zinzone kuti ndalama zonse investment china chichonse china cha Michelle. Eti ndi anatenga chilichonse. Akuti anapanga chani kaya nyumba yake ya Michelle anali ndi access to my email chani nyumba ino yotanala kulipira bwino nkumusokonezera chilichonse nkupezeka kuti afuna kulandidwa nyumba ya Michelle. Akuti kungompanga kuti chilichonse aluze nthawi imodzi. Kumuimbira phone kukana. Kupanga chilichonse ukana. Mwana sakunthandiza. Komanso akuti kunapezeka kuti kunali mapepe mama ena 9. Munthu kumaza tutumuka kuti ana 9. Edi ndi kunali poko Michelle anayisera akuti ndamango mutu kwana akanchita contact chifana alatamulanda china chilichonse atanalibe china chilichonse. Anzake ena Michelle akuti Todd atachoka chonchicha Michelle anazindikira kunena kuti ali ni matenda atanampasa HIV kuti wamulanda chilichonse wathawa akumpasaso matenda. Kenako ndalama za Michelle anakagulira chi cyber truck cha nyuwani
nkumazungulira kumavuta nacho pa town. Ndanangopsa mtima chifukwa choti amadziwa routine yake kuti ati amakonda kupita ku barber shop kumene koko mpamene anangomulondola kupita ku barber shop kucho nkukatani tukamuombera. Mmene amafuna kuthawa naiso anatani anaziombera ataona kuti pali apolisi. It's a shame kuti Michelle anapanga maganizo amenewo considering kunena kuti anasiyana awiri wina wakhanda ita. Kunena kuti analolera kuti udani wake pa Todd uwononge chilichonse. Chifukwa chonena kuti ati anayesera kupita ku court kuti akapulumuse business yake koma analuzaso khotiko ndiye wapezeka kuti wasiyana opanda makolo chifukwa chomkwiyo towards mamunayo komanso Toddiyo ex-girlfriend wake amene anaberekerana naye mwana nayenso wapeza kuti wayankhulapo akunenetsa kuti Toddiyo ndi khalidwe lake nayenso anampanga zomwezo anapita khangati akunkonda kwambiri kuti afuna kukhazikika kuberekerana ana kumpasa mwana kenako anamubera chilichonse nkuthawa khangati kuti linali khalidwe. Nkhani yake ndi imeneyo zikomo kwambiri.